Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Şallah karşınızdayım. İpimin renk numarası 363 numara. 363 numara. 4 numara tığ kullanıyorum. 1,60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattım. Bir modelimin yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsin onu sizinle paylaşacağım. Siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz hanımlar ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. İpimizi kenara alıyorum. Şu zarif ve şık modelimin küçük bir parçada model anlattım. Model anlattığım parçamda kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşmak istedim. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için hanımlar. Siz modelin videosunu izlememişseniz bu videomun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Model nasıl kurulur detaylı anlatımı linkini açıklama kısmına bırakacağım. Orayı tıklayarak izleyebilirsiniz. 3 zincir çektim, döndüm. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Buraya kol altı oyuntumuzu yapacağız hanımlar. Kol altı yapacağız. İpimi doladım. Zincirin içine giriyorum. 1 2 3 tane zincir trabzan yaptım. 3 zincirimiz var. Trabzanların tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5. Bu bizim kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. Bu şekilde ben şimdi parçam küçük olduğu için şu kadar bir oyuntu yapacağım. Buraya gelince dönüşümüzü sağlayacağız. Burası bizim kenar olacak. Buranın modelin bütünlüğü olduğu için bozmak istemiyorum. Yaparsam buraya kadar gelmem gerekir. Siz büyük parça olunca tabii ki daha büyük yapacaksınız. Ben daha yakayı detaylı bir şekilde anlatmak istediğim için bu kadar benim için yeterli. 1 2 3 zincir trabzanlarımın tepesine batıp trabzanlarımı örüyorum hanımlar. Şimdi bu şekilde örmeye devam edeceğim. Yakaya gelene kadar 1 2 3 zincir diğer trabzanın tepesine batıp trabzanlarımı örüyorum. Yakaya kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Burada yapmamız gereken 3 tane zincir çekmekti. 3 tane zincir değil, bir tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve yakadaki trabzanlarımı örüyorum. Kesime başlamış oldum. 2 tane zincir eksilterek hanımlar. Bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Hanımlar, ben yakaları daha önce hiç denemiyorum gerçekten. Şöyle biraz matematiksel, biraz mantıksal bir şey yaka kesimi. Onun için daha önce hiç denemiyorum. Sizinle beraber yapıyoruz. İpimi doluyorum. Burada şöyle yapacağım hanımlar. Şuraya batacağım. Bir zincir çekeceğim. Yapmamız gereken 3 tane zincir. Bir zincir çekip şuraya batacağım sonra. Bu şekilde. Kesime devam ediyorum. Bakın. Bir zincir, 3 zincir değil, bir zincir. Bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Trabzanımın tepesine batıp fıstığımı örüyorum. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir.
sonuncu trabzana batıyorum. Trabzan, bir zincir, ipimi uzattım. Trabzanımın tepesine iki kanadına batıyorum. 1 2 3 4 5, hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Diğer modelimin trabzanına battım. Trabzan. Ve bu şekilde kol altına kadar örmeye devam edelim hanımlar. Kol bölümüne geldik. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Trabzanımın tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5, hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan 1, hemen yandakine battım. 2 3 4 5 tane trabzanımı yapıp döneceğim hanımlar. Burası dediğim gibi parçam küçük olduğu için bu şekil ve dönüşümüzü sağlıyoruz. Siz daha büyük parça yapacağınız için daha şöyle daha geniş bir kol altı bırakacaksınız tabii ki. Ve burada herhangi bir işlemimiz kalmadı. Gelip burada dönüşümüzü sağlayıp normal bir şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz hanımlar. Şimdi artık yakayla devam edeceğiz. Yaka kesimiyle. Zincirin içine girdim. Bir trabzanın tepesine 3 tane zincirin içine, sonuncu yine trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz hanımlar. Ve şimdi buraya kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Burada fıstığımız var. Buradaki şeyimiz var. Modelimiz var. Burada 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanımı ördüm. Hiç zincir çekmeden buradaki trabzanla zinciri atlıyorum. Kenardaki trabzanları örüyorum. Yine kesime devam ediyoruz. Buradaki hem zinciri hem trabzanı eksiltmiş olduk. Üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Zincirle beraber 5 trabzanımız var. 1 2 3 4 5. Buradaki kenar trabzanı onu saymıyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken 3 zincir 3 zincir değil bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Trabzanımın tepesine batıp şöyle trabzanlarımı örüyorum. 2 zincir eksiltmiş oldum yine hanımlar. Bakın sadece bir zincir. Bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum diğer trabzanın tepesine. Ben şimdi gelip buradan döneceğim. Yakaya gelince beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Ben burada bir zincirimiz var. Ben şimdi burada bir iki zincir çekeceğim. İpimi dolayıp buradaki trabzana batacağım. Hem burada bir zincir eksilttim. Hem de buradaki zinciri. Bakın kenar trabzanlarımı örüyorum. Üç zincir ve dönüyorum.
Şöyle 5 tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekiyorum. Burada bir trabzanımız var. 2 tane zincirimiz var. Ben burada bir zincir çektim. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bu modeli de bitirmiş olduk. Bir iki model bitmiş oldu hanımlar. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Zincirin içine girdim. 2 3 4 trabzan tepesine battım. 5 tane trabzan. 1 2 3 zincir. Diğer trabzana batıyorum. 1 zincirin içine girdim. 2 3 4 trabzan tepesine battım. 5 1 2 3 zincir ve devam ediyoruz. Sıramı tamamlayıp burada dönüşümüzü sağlayıp buraya gelince beraber devam edelim. Evet hanımlar, şimdi ben burada artık kesimi bitireceğim. Burada bir tane zincirimiz, bir trabzanımız var. Burada 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Direktmen kenar trabzanı batıyorum ve buradaki kesimimi de bitirmiş oluyorum hanımlar. Ben şunları da atladım. Kesim, bu sırada da kesim yapmış oldum ve kesimimi bu şekilde bitirdim. Sizin geniş olunca siz daha devam edersiniz veya da bu kadar da yeterli olabiliyor zaten. 3 zincir ve dönüyorum. Yaka kesimimiz de bu şekil. Şimdi ben bir düz bir şekilde bir iki sıra daha öreceğim. Yaka bir daha kendini gösterecek, ortaya çıkacak. O zaman daha iyi anlayacaksınız hanımlar. Bir zincir ipimi uzattım. Trabzanın tepesine iki kanadına batıyorum. 1 2 3 4 5 hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. 1 2 3 zincir. Sonuncu trabzana batıyorum. Trabzan. Bir zincir uzattım ve kanadına batıyorum. Fıstığımı örüyorum. Bir beşli bir fıstık yaptım. Hepsini bir topladım. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine 1 2 3 zincir. Sonuncu trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan bir zincir çektim, uzattım. Bakın trabzanın tepesine iki kanadına batıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 zincir trabzanımı son trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan bir zincir uzattım, ipimi doladım. Trabzanın kanatlarını batıyorum. 1 2 3 4 5 ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde şu iki sıramı da örüp geleceğim düz bir şekilde hanımlar, kesim yok. Şöyle daha bir yakamız ortaya çıkmış olacak. Örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle yakamızı bitirdik. Kol altımız bu şekilde çok da güzel düzgün bir şekilde hem yakamızı hem kol altımızı çıkarttık. Dediğim gibi modelimizin ön yüzü arka yüzü yok. Her iki tarafını da rahatlıkça kullanabileceğimiz bir model. Böyle
Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.